Yes, ni Paradizo TV twongeye kubasuhuza abakunzi bacu badahwema kutwereka urukundo mukomeza gukurikirana inkuru n'ibiganiro n'amakuru mashyashya tuba twagiye tubagezaho. Rero niba utarakora subscribe, kora subscribe, kore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Amakuru rero akomeje kuvugwa n'ayandi ni inama yahuje abakuru by'ibihugu bya East Africa ejo ku munsi w'ejo, aho yari iyobowe na Perezida Uhuru Kenyatta ndetse Perezida Kagame nawe akaba yarayitabiriye hamwe na Museveni, hamwe na Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye ndetse na Perezida wa South Sudan uwo bita Salva Kiir, n'uhagarariye Tanzania ambasaderi wo muri kiriya gihugu mu gihugu cya Kenya uhagarariye Tanzania. Abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'Iburasirazuba bamaganye imvugo zihembera urwango rwageza kuri jenoside muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi bije nyuma y'uko abakongomani bashinja u Rwanda kuba ari rwo rutera inkunga M23, ariko u Rwanda rwo rwagumye rubihakana cyane. Rero Kongomani bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bakomeje guhohoterwa bidasanzwe. Niyo mpamvu rero abakuru b'ibihugu bigize East Africa bamaganye icyo kintu. Ibi abakuru b'ibihugu babigarutseho mu myanzuro yafatiwe mu nama yabahurije i Nairobi muri Kenya kuri uyu wa mbere tariki ya 20 Kamena 2022. Iyi nama yitabiriwe na Perezida w'u Rwanda Paul Kagame, uwa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, uw'u Burundi Ndayishimiye Evariste, wa Sudani y'Epfo Salva Kiir, wa Congo Felix Antoine Tshisekedi, n'uwa Kenya Uhuru Kenyatta nk'uko twabivuze haruguru ari nawe wari uyiyoboye. Iyi nama yari igamije kurebera hamwe uko yakemura ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yabaye mu gihe muri Kongo hari ikibazo cy'intambara ihanganishije ingabo za leta FARDC n'abarwanyi b'umutwe wa M23. Ibintu byabaye kidobya mu mubano w'u Rwanda n'iki gihugu kuko kirushinja kuwushyigikira. Kimwe mu byemezo byafatiwe muri iyi nama ni uko aba bayobozi biyemeje kugira uruhare mu bikorwa by'ubwiyunge no guharanira ko mu burasirazuba bwa Kongo, by'umwihariko mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, iy'Amajyepfo na Ituri, hagaruka amahoro. Umwanzuro wa 8 muri yo bafashe uvuga ko imvugo n'ibikorwa biganisha kuri jenoside bikorerwa bavuga ikinyarwanda bigomba guhagarikwa. Ugira uti abakuru b'ibihugu kandi bashimangiye ku mbwirwaruhame zibiba urwango, gukangisha, gukora jenoside n'imvugo za politike zihembera urwango bigomba guhagarara, kandi impande zose zikagira uruhare mu kubica intege, ndetse abanyekongo bagashishikarizwa gukorera hamwe ngo bagarure ituze mu burasirazuba bwa Kongo banayiteze imbere. Abakuru b'ibihugu kandi bemeje ko imyanzuro y'ihagarikwa ry'imirwano mu bikorwa ndetse n'ibikorwa byo guhagarika intambara birimo gukura abarwanyi mu birindiro bafashe bigahita bitangira ako kanya. Ibi bizafasha kubaka politiki ihamye izafasha abaturage bo muri Kongo gutekana ndetse no gukomeza gukora ibikorwa byabo muri rusange nta nkomyi. Abakuru b'ibihugu bigize East Africa Community kandi basabye ko imvugo zo gutukana, iz'urwango ndetse n'ibikorwa bishobora kuganisha kuri jenoside muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bihagarara, kandi impande zose bireba zikagira uruhare mu kugarura amahoro mu burasirazuba bwa Kongo. Rero niyo myanzuro yafashwe. Urumva ko M23 ibyayo bitari buze koroha, kuko niba abakuru b'ibihugu bagera kuri 6 bateranye nawe urabyumva. Ni ibintu bikomeje rwose gutera inkeke aho umutekano utameze neza. Ni mu gihe kandi hano mu Rwanda hari kuba inama ya CHOGM. Uyu uraba ari umunsi wa 2 turaguma tubagezaho update zose. Ibintu biraguma ari uburyohe gusa twarabiyemeje, twarabihaye, kandi koko ntago tuzigera tubatenguha
kuva n'umunsi n'umwe. Kora subscribe ukore no kunzogera iri ku ruhande kugira ngo utazajya ucikwa n'ibyiza byinshi tugenda tukugezaho. Tanga igitekerezo utubwire ngo aha bimeze gutya, tumenye icyo twakosora n'icyo twakongeramo imbaraga. Rero reka tubonane mu kanya karibuze. Nyagasana akomeze abarinde, Imana igume ibaha umugisha mu byo mukora byose. Muhorana nande na Bukalifu, reka tubonane ubutaha.